Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla, moo wo moo too niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Ousainou Bai Sankareh bulu, a be diyaamu kaŋ koteke, a ye dandalaaroo ke NPP diŋolu la, ko i si taa niŋ hakkiloo la, anduŋ i ye politiki ɲaa, i ye a jiibee bankoo kaŋ. A ye yitandiroo ke, faasaaroo muŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke moolu ye, surtout Maimuna Balde, kaloo ka a yitandi moolu la NPP ko i si a ke National Women Mobilizer ti, ite le foloo keta a la soldaaroolu ti, ate Bai Sankareh, i si a taroo ke. A be diyaamu kaŋ hani n faŋo n ka haso bii sannuŋ moolu ye le Maimuna Balde la kuwo la, anduŋ fanaŋ kuu jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo a la diyaamoo kono. M be naa ŋa wo le futandi ali la kibaaroo kono. Wo koolaa n si jiibeeroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo. Tentoo niŋ jayiroo be ali ye, atelu munnu ka n lamoyi. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Yo, assalamu alaikum, NPP Group 4 KMC. Yo, ali baadimmaa le mu Ousainou Bai Sankareh. Yo, alhamdulillahi. Yo, bii n naata le doroŋ ka naa kuu doolu le seneyandi. Yo, meŋ keta ŋunuŋunoo meŋ be keriŋ, meŋ keta ɲiŋ jiyo ɲiŋ, jii sifa doo le mu, i ye a safee a bala NPP must go. Yo, ka a fo ko wo fabrika ɲiŋ be Gambia jaŋ ne, wo factory ɲiŋ be Gambia jaŋ ne. Yo, wo mu moolu le ti, neeneri kumoolu le mu, aniŋ ka politikoo la naasoo, aniŋ ka tara moolu filindi kaŋ. Kaatu niŋ i ye a juubee Gambia faŋo la luwaa kono, i ye mbuusoo baani jaŋ ne. Wo le ye a tinna ɲiŋ naani fabrikaalu minnu bee be jee, i ye i bee soroŋ. Jumaa le ye mbuusoo ɲiŋ baani? Wo le mu Yaya Jammeh ti. Yo, niŋ i ye mbuusoo baani, muŋ ne ye a tinna wo jii siifaa faŋo be naa la jaŋ, ka a safee jee NPP must go? Yo, ka moo kuntaŋo doolu moyi, i ka a fo ko i ye nasoolu ke a bala, puru ka wo feŋ ke niŋ a bora teŋ ne, a dunta teŋ ne. Yo, i ye a loŋ saayiŋ ŋa wo le fo Gambia, n ko a ye Gambia politikoo maŋ tara keriŋ saayiŋ. Taalilaa le be keriŋ, aniŋ ɲoŋ kajafoo, aniŋ ɲoŋ tenkereŋo. Wo le be Gambia politikoo kono saayiŋ. Kaatu ɲiŋ National People Party, a be Ghana. Ghana fanaŋ ye a soto le. Ghana ye National People Party soto le. Yo, n ka moo doolu fanaŋ moyi ko Nigeria People Party, no. Because niŋ a be ke la Nigeria People Party, a ɲanta ke la NGPP le ti. Yo, bari n na diyaamu te jamfa noo la wo kaŋ baake. Ali kana ɲinnu danku, moo wo moo ye taa a la haajoo la. I ye kafoo meŋ je, wo le ye i ɲaa tee. I ye kafoo meŋ je, wo le ye kuwolu bee fenke. Wo le ye a tinna n ka a fo a ye ko toujours NPP ɲanta ke la kiliŋ ti le. I ye a loŋ niŋ n keta kiliŋ ti, wallahi, n faŋo be a loŋ na le, niŋ n keta kiliŋ ti, NPP taata ɲaato le. Yo, bari alhamdulillahi, ŋa kafoo meŋ je Pa Jammeh Hall, wo ye n kontaani baake le. Wo ye n kontaani baake, baake, baake le. Anduŋ wo le mu banku diyaa ti, wo le mu banku diŋ kendeyaa fanaŋ ti, wo le mu NPP n ka diyaa ti fanaŋ. Yo, hani kabi n be ŋa deŋ, ŋa duwoo ke NPP la ɲaato taa la. Ali meŋ ŋa wakkile, ŋa duwoo ke ɲiŋ naafinkoolu mennu ye a loŋ ko i be NPP kono, i be NPP tiɲaa kaŋ. Ala maŋ i halaki la, Ala maŋ i tankaraŋ, Ala maŋ i jani la, komi niŋ i ye sondoloo mala, a ka yooyi ɲaameŋ to, Ala maŋ i yooyi la. N bee si duwoo ke wo siifaa la. National People Party in the Gambia, n bee mu kiliŋ ne ti. Party ɲiŋ ŋa a loo koleyaa baa le kaŋ. Ŋa party ɲiŋ loo koleyaa le kono, ŋa party ɲiŋ loo dooyaa le kono, ŋa party ɲiŋ loo nandiroo le kono. Kaatu moo wo moo be ye a loŋ ne ko ɲiŋ bankoo kaŋ, moo doo le tarata nuŋ jaŋ, i ka a fo Yaya Jammeh. Joŋulasoolu be a bulu, moo faalaalu, niŋ a ko meŋ ke, wo le be ke la, niŋ a ko moo bee sali, moo bee sali. Bari a niŋ party meŋ bulata ɲoo la, wo le mu UDP ti. A ye i faa, a ye i faa, a ye i faa, komi daboo, bari hani kabi i maŋ muruŋ. I be a kaŋ doroŋ. Yo, Ala naata ke fanaŋ, wo na Ala naata wo mansayaa bondi n bulu, ŋa Ala daani, ka a fo ko Ala maŋ mansa dii n na, mansa fondinkeelu. So saayiŋ wo mansa kiliŋo fanaŋ naata, wo le mu Barrow ti. Saayiŋ i be Barrow fanaŋ kara kaccoo kaŋ. I be Barrow fanaŋ kara kaccoo kaŋ. So, i ye a loŋ Barrow be dookuwo la. Bari ntolu fanaŋ meŋ be jaŋ, n bee be NPP kono, ɲanta ka ke kaŋ kiliŋ ti, ŋa bankoo ɲiŋ dookuu. Moo te naa la dulaa to ka ɲiŋ bankoo dookuu ntolu ye. Yoo, niŋ ŋa a fo, i ye a fo ko Bai Sankare daa siyaata le. A daa maŋ kuluu, i ka wo bee fo, nte daa kuluuta le. Nte n ka tooɲaa le fo, n buka balu falintoo la. N buka balu 25 kilo maanoo la. Nte buka balu wo la. Ka naa social media kono ka wuri wuri moolu kaŋ, a ye naa maani botondiŋo dii i la, half bag ɲiŋ, 25 bag maano, 25 kilo maano ɲiŋ, ka naa ka wo dii i la. Nte maŋ ke wo moo siifaa ti, nte la sukuroo monoo ye a sii le. Niŋ meŋ ŋa n kanu, i be n kanu na tooɲaa le kamma de. Niŋ meŋ maŋ n kanu fanaŋ, i te n kanu na tooɲaa fanaŋ kaŋ. Kaatu nte one man politique le ti. N maŋ duku dukoo noo, n maŋ sulu saajiyaa noo. Woto, n naata le doroŋ, hani kabi, ka NPP nka diŋolu ka i tentu ka i jayi. Ŋa NPP yaa faasaa. Niŋ ŋa NPP nka yaa faasaa doroŋ, wallahi, ɲiŋ moolu, i te kutu tee noo la ntolu la. Ɲiŋ moolu, i te kutu tee noo la ntolu la. Yoo, n naata le doroŋ, ka naa as far as ɲiŋ Maimuna fuloo ɲinnu, Maimuna Sise Dabo Kerewane, aniŋ Maimuna Balle Makati. So, i bee mu kiliŋ ne ti. Ɲiŋ doo mu diaspora secretary, ɲiŋ doo mu national women mobilizer. So, alhamdulillahi, kunuŋ ko, meŋ keta on the 26, i ye i buloo dii ɲoo la, puru ka deŋ ka party ɲiŋ samba ɲaato, ka deŋ ka NPP bee ke kiliŋ ti, ka deŋ ka Gambia fita a ye seneyaa. Wo mu Ala tentu baa le ti. Anduŋ n kontaanta baake le, anduŋ programme ɲiŋ fanaŋ, a laa kuuta, a taa kuuta, mennu ye a organize, ŋa naa ŋa i tentu, ka i jayi, alhamdulillahi. Mennu fanaŋ bota naŋ diaspora ka i la dookuwo bula, ka i la duŋolu bula jee, ka naa danku NPP ma kumandiroo la. Woto ntelu te atolu joo noo la, ali la joo be Allah subhanahu wa taala le bulu, n be ali bee tentu la, n be ali bee jayi la, ali la naa kuwo la NPP kono jaŋ. Bon, aniŋ n na campaign manager, meŋ keta Honorable Lami Cham ti. I ye a loŋ moolu le ka a fo campaign manager, bari nte ka a kumandi president wo le la. Kaatu Lami Cham, moo le mu a ti, a ye a kata ɲiŋ bankoo ye. Moo le mu a ti, a ye a kata NPP ye. Hani a maŋ ke NPP faŋo, kabiriŋ during the UDP time, I think youth president wo le mu a ti. Nte ŋa Lami Cham loŋ ne, moo fasoŋ meŋ mu a ti. Lami Cham, kabiriŋ ɲiŋ waatoo kono, kabiriŋ waatoo meŋ to jaŋ, moo ka fili, komi baa ka fili ɲaamiŋ to. Moo ka fili, komi sayikiloo ka fili. Wallahi, ŋa Lami Cham je le. A niŋ Barrow le be duku dukoo la to. A niŋ Barrow be funti kaŋ to, i be taa kaŋ. A niŋ Barrow be funti kaŋ, i be taa kaŋ to. Wo tumoo bukundiŋo le be a bulu. Niŋ i ye moo wo moo muta, a ye a safee. Dimbaalu, meŋ na dimbaalu mennu be jee, ka feŋke ke, ka maanoo saŋ, ka a samba i ye. Woto Lami Cham, n be i tentu la wo la, n be i jayi la wo la, ŋa i je programme dulaa to, kontaanoo warata. Kaŋ kiliŋ ɲoo, niŋ n keta kiliŋ ti, wallahi, ɲinnu te hani n seeroo faŋo jee soto la. Bon, anduŋ ɲiŋ sulu saajimaŋ minnu fanaŋ be NPP kono, ŋa Ala daani, i la ŋaniyo, i la sondomoo ye kaayaa, i la ŋaniyo ye tooɲaa je. Bari bii kay, ɲiŋ Maimuna fuloo teemoo, i diyaata le saayiŋ de. N be i bee advice la walla. Maimuna Sise Dabo, niŋ sulu saajimaalu taata i ma, ka a fo ko kaari be teŋ ne, kaari ka a faŋ ke ɲaadi le, kana soŋ, a bayi bala. Ŋa taa National Women Mobilizer, Maimuna Balle, Balle Bodo. Moo le mu a ti a ye politikoo, a ye a noo baake le. Niŋ meŋ maŋ ko a maŋ politikoo noo, i ye faniyaa fo. Because Dajika dantaŋ baa la, wo ye a la kuu dii a ɲe. Ɲiŋ Maimuna Balle. Maimuna Balle a maŋ a faŋ warandi. Kiliŋ, Maimuna Balle faŋ jiyo diyaata a ye. Kaatu Maimuna Balle nte nene maŋ a loŋ n na life kono. Bari meŋ keta sababu ti nte niŋ Maimuna Balle ye ɲoo loŋ, wo le mu Honorable Dou Sanno ti. Haa, Honorable Dou Sanno. Wo le ye nte niŋ Maimuna Balle londi ɲoo la, wo keta muŋ ne ti, wo le mu n na kulli luŋo ti Faara to. Dou ye n call. Dou ko n ɲe ko, haa, kulliyo siita, n lafita ka taa bari N maŋ chance soto noo ka taa, bari n be n na sister kumandi la, meŋ keta Maimuna Balle ti. N ko a ye haa, a ko, n ko a ye ok, problème t'a la. Maimuna Balle, alhamdulillahi, a ye a la motoo mala, a niŋ a la full delegate, kabiriŋ talaŋ 9 subandaa, Maimuna Balle be nte yaa fo suutoo 12. Anduŋ n maŋ kodi dii a la, feŋ te n bulu n be a joo la meŋ na. Anduŋ a ye meŋ ke jee, moo bee ye a loŋ ne. A ye meŋ ke jee, moo bee ye a loŋ ne. Anduŋ a nene maŋ loo, a nene maŋ je. A si ke noo a be n too le moyi la. Bari nte nene maŋ a loŋ, n nene maŋ a too fanaŋ moyi. Bari, because muŋ ne keta, a ko nte mu NPP ŋa diŋo le ti. Wo luŋo la a tiɲanta jee le kak. Niŋ wo bota jee fanaŋ, COVID-19 ɲiŋ time o, meŋ keta coronavirus, saasa jawoo meŋ naata duniyaa bee mini. Kabiriŋ wo fanaŋ naata, a ye moolu bee kumandi, NPP ka diŋolu. A ye moolu bee kumandi a la koridaa kono. Anduŋ wo maanoo ɲiŋ, mennu ye a talaa, ŋa i bee loŋ ne. Nte Ousainou Bai Kunjuŋo, n be jee, former chairman of West Coast Region, Lamin Jatta, a be jee, and Lamin Ceesay Bakau, a be jee le, Bubacarr Sissoho, a be jee le, Lamin Tunkara, a be jee le, Birama Tunkara, a be jee le, Gundo Suwawane, moo jamaa le, it's a lot of things. Moo jamaa le be jee, wolu bee be jee. Wolu bee be wo maanoo talaa dulaa to jee. Aniŋ Maimuna Njie. Wo luŋo la fanaŋ, meŋ keta jee, ŋa a loŋ ne. I ye a loŋ nte, n buka moo fali kutu tentu. Niŋ i ye meŋ ke, n ka wo le fo. Wo le ye a tinna nte la kumoo maŋ diyaa moo jamaa ye. Anduŋ n buka suluu saajiyaa loŋ. Maimuna Balle ye a kata le, hani ka bii continue i la kata kuwo la. I kana soŋ ɲiŋ suluu saajiimaalu mennu be jee, aniŋ ɲiŋ jonkoŋ kono jaloolu, waaɲi kono jaloolu mennu fanaŋ be pata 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 le i nooma, i hakkiloo tu i to de. I ye a loŋ wolu mu kama kotoo le ti. Kama kotoo a buka malu juujee la. So, jamaa be a fo la ko, Balle buloo, i te wuru wuru la i nooma. Feŋkoolu le be jee, tiwaaɲi kesoo le be i bulu de. Bari niŋ luŋ meŋ to tiwaaɲi kesoo banta, wo luŋo le mu i be i la teerimaa niŋ i la kanuntelu loŋ na. So, wo le ye a tinna n ka a fo i ye ko doroŋ, taa ɲaato rek. I kana sila niŋ i be i la tooɲaa kaŋ. I ye NPP ke kiliŋ ti, Ala maŋ i siimaayaa la. N kontaanta baake le. Kabiriŋ n ye i je Pencheme Hall, n sewota, n kontaanta. Anduŋ i ye meŋ ke jee fanaŋ, ŋa a je le. I ko soosoroo be konodimoo to bari ɲaadimoo nte. Woto Maimuna Balle, i tarata nuŋ ɲaameŋ to, continue wo la. Kana ɲinnu danku. Kana soŋ i ye i filindi. Kana soŋ i ye a fo ko i niŋ kaari be teŋ ne, kaari be teŋ ne, niŋ moo naata a ye kaari tiɲaa i ye, a fo a ye ko ayi. I ye a loŋ niŋ i ko kaari mu buwaa le ti, niŋ i maŋ moo kuŋo je a kaŋo to, kana muta a la de. Woto hani ka bii NPP, alhamdulillahi, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Ali la dookuu kendoo meŋ ŋa a loŋ ko ali ye a ke, ka m bee ke kiliŋ ti. Wallahi, niŋ n keta kiliŋ ti, Ala faŋo le ye a fo. A ko hani niŋ n be sali la, niŋ n ye a je seetaani be duŋ na n teema, n janfata ɲoo la le. Bari niŋ i be saloo kaŋ, ali bee sapaa tilindiŋ, ali bee nakita ɲoo la kak, seetaani te semboo soto la, ali bee be tara concentrate la alimaamoo la aayoo meŋ a ka karaŋ. Ali bee ka tara concentrate wo le kaŋ. Ali bee be ka tara concentrate wo le kaŋ. Yoo, niŋ n bota wo to ŋa naa NPP la media la. Dukare NPP media, m bee ŋa ke kiliŋ ti, ŋa media dookuu, ŋa NPP dookuu. Itelu taata dookuwo meŋ ke, ŋa dookuwo meŋ ke 2018, ka taa bula 2021, wo le koleyaata a bee ti. I ye a loŋ moo kana juubee ka a fo ko nte be NPP kono, n maŋ feŋ soto jee, ŋa kamfaa. Walla niŋ n kamfata, ka a fo ŋa meŋ dookuu ŋa a tiɲaa. I buka NPP tiɲaa. I ka i faŋ ne tiɲaa. So wo le ye a tinna moo jamaa ka a fo ko ŋa moo doo fanaŋ moyi. Yoo, nte buka a jaabi. Maa fo Bakary Badji, Tontin Badji le, wo be Jaamaŋ le. Niŋ i ye a je karte kase faŋo te wo bulu. A ko nte ŋa Pajaŋ tentu, ŋa a jayi, Pajaŋ ye dooku kendoo meŋ ke, m maŋ a loŋ wo le ye ate toora baŋ. A ko nte ka garawali kumoo le fo, n ka moo doolu le teeliŋ. Yoo, nte ye nte je teŋ, ɲiŋ forum kuntaŋolu, nte buka duŋ wolu to. Demba Tanjaŋ fans club wala Fata Fata fans club wala, because ŋa a miira a ye a fo Duusano la fans club le kono. Yoo, niŋ i ye duu ɲininkaa nte Ousainou Bah Sankara la, i ye a loŋ ne nte mu jumaa le ti. N harajee, wo mu Ala la taa le ti. Bari ka a fo ko m maŋ a kata, wo mu faniyaa le ti. Nte Ousainou Bah Sankara jaŋ Gambia la struggle kono, m maŋ moo je meŋ ŋa a kata ka tambi n ti. Anduŋ hani n na baadiŋolu fanaŋ, n ka i advice ɲini la. I ka a fo ko Bah, i be ɲaadii le, n be a fo la m be jaŋ, tana tana tena, wo le mu sarakuloo ti. Bii niŋ i ye a moyi jee NPP loota siŋ fuloo la, wallahi billahi tallahi, a maŋ ke m faniyaa fo la de. A maŋ ke faŋ ko m be m faŋ ne promote la de, sarakuloolu le mu. Kaatu itelu le haaɲita kodi bondoo la. I buka haaɲi le, i buka suuna, i buka funti ka diyaamu media kono, bari i ka kodoo bondi le. Anduŋ kodoo le ka party samba. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ m maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, m be faniyaa le fo la. Understand? Yoo, i ye a fo Duusano la fans club kono. Nte maŋ tara Duusano la fans club kono. Nte duu, a ye a kata nte ye le. Ka nte bondi UDP ka n naati NPP. I think Duusano le aniŋ Sayibu Tunkara. Let's tell clear. Kaatu nte bota naŋ Spain naata. Ŋa ŋunuŋunuŋ moyi ko Barrow niŋ Ousainou Darboe be ɲoo la. I ko ŋa taa youth, Barrow youth mu, n ko nte fanaŋ be taa noo la youth ɲaa ti, nte ka ŋa Alpha Bah ka taa Utah le. N ko nte buka taa Utah le. N ko ali nte batu foloo. Duu naata n kumandi. Niŋ ŋa faniyaa fo, ali audio ɲiŋ pass a la. A ye n kumandi Wellingara police station maafaŋo to jee. A ko n ɲe ko Bah, a ko n ɲe ko meŋ be keeriŋ i ye a loŋ ne baŋ? N ko ayi. A ko n ɲe ko janfaa le be keeriŋ de. N ko ayi, a ko haa. N ko ok. N ko ŋa a moyi le. M be jee, m be jee. Alhamdulillahi. A naata n kumandi koteŋ. A ko n ɲe ko fo i lafita Barrow youth meŋ ti? N ko a ye no, nte Barrow youth ali ko nte daata wo to. A ko n ɲe ko bari groupe doo fanaŋ fenketa le, Barrow fans club. N batu i ye taa jee? N ko yoo, n batu ŋa taa fans club o kono. Nte la duŋo keta wo le ti, n taata fans club o kono. Bari hani wo bee, m maŋ laa duu la baake. Because m maŋ a loŋ. Sayibu Ami Tunkara, wo le ye nte kumandi a la dulaa to. You understand? Meŋ keta Nuwari Guest House. Bari wo tumoo nte ka meŋ decide nuŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, kaatu Ousainou Darboe mu n na keebaa teeroo le ti. Yoo, Barrow fanaŋ, a fanaŋ ye a kata le. Ŋa Barrow loŋ, wo le mu, you know, kabiriŋ a keta National Treasurer ti for United Democratic Party. Nte niŋ Barrow ye ɲoo loŋ wo le to, niŋ fenke Lamini meŋ be jee, ntolu le ka taa yaa, wo tumoo ate marata kodoo la karoo to. Ŋa Lami Camu ko ŋa wo loŋ baake le. You understand? So after then, Sayibu naata a fo n ɲe ko saayiŋ. N ko a ye bari, nte te buloo kosi la moo ye, moo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ loŋ. Anduŋ n te faa la moo ye, moo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ loŋ. Sayibu n ɲe ko problème te a la. N be a try la le puru i niŋ moolu ye ɲoo loŋ. N ko a ye ok. Moo maŋ nte saama NPP de. Anduŋ moo maŋ nte saama President Barrow yaa. Niŋ m maŋ ke moo woorowula ɲaŋo ti, ŋa a miira a si ke noo moo sayi ɲaŋo ti. Wo waatoo le mu, Sayibu ye luŋ doo ye n call, n taata State House. Kabiriŋ n futata State House, n niŋ president ye ɲoo je wo le to. N niŋ a ye ɲoo kontoŋ, ŋa ɲoo tentu wo la. Anduŋ a naata ye n tentu baake puru ŋa kata kuwolu meŋ ke. Yoo, bari niŋ i ye a fo, i ye a fo ko Bah Sankara ka naa a faŋ promote jaŋ ne. Nte maŋ naa n faŋ promote jaŋ. Yoo, president niŋ a ye ɲoo je, ŋa ɲiŋ buloo dii ɲoo la. A ko n ɲe ko alhamdulillahi, Ala ye natoolu timmandi. M be ŋa meŋ ŋaniya, wo le mu Ousainou Darboe ɲolu la taa kasoo kono, Ala naata a ke i maŋ naa taa kasoo to. Naata i funtindi because i ye i soroŋ ne de. Bari meŋ ŋaniyo meŋ ti, ntolu ŋa a miira ko i be i faa la le. Bari Ala naata a ke i maŋ naa i faa. Bari i bee funtita le. Wo tumoo Ousainou Darboe be baayi presidentyaa la. You understand? M be jee, m be jee, luŋ doo n taata Ousainou Darboe fanaŋ yaa. Ŋa die hard UDP, aniŋ Kalifa Sonko, ŋa wolu le tara Ousainou Darboe yaa. Aniŋ Uncle Yaya, niŋ Ousainou Darboe fanaŋ ŋa a kontoŋ, ka a ye toomu naata ŋa i kontoŋ ne, ka i tentu, ka i jayi. Ala ye duwaawo jaabi. Ok, m be wo le ɲaama. Fo ŋa a moyi luŋ kiliŋ ko i ye Ousainou Darboe bye bye president, wo to Mansa Sumare wo le mu chief driver ti. N tara taroo keta Barrow fans club le kono. Bon, ka a fo ko nte kodoo le nte yelemandi, walla a bota teŋ ne, non, nte jikoo le mu. aniŋ tooɲaa. Kaatu Barrow ye kuwolu explique ne ɲaameŋ to, n naata a loŋ ko tooɲaa le be Barrow bulu. Because mansa kiliŋ ne sotota, mansa fula te ke noo la. Ite mu vice president, bari niŋ ite ko mansayaa palaasoo taa doroŋ, i ka fitinoo naati. Anduŋ wo fitina kiliŋo le tarata nuŋ NPP. Kaatu moo la palaasoo, moolu ye vote ke a la, ka wo palaasoo meŋ dii a la, niŋ i ko i be i ɲaa loo la wo kaŋ doroŋ, i be problème le naati la. Nte la tara ɲaa keta NPP kono wo le ɲaama. Bari ŋa meŋ fo President Barrow faŋo ye, wo tumoo NPP faŋo maŋ a loŋ. Ŋa meŋ fo President Barrow ye, ŋa a ɲininkaa le, ŋa a ye ko, i be i la party loo la le baŋ, fo i te a loo la? Nte faŋ ye a fo a ye de. A ko n ye ko m be n na party loo la le. N ko a ye i be a loo la le, a ko haa, n ko ok, m be i kooma le. Kaatu n te tara noo la teŋ, ŋa buloo kosi le, ŋa bo moolu fayi, ŋa naa, i naa a fo ko President Barrow te party loo la koteke. M be taa mintoo le? N ko wo mu kuu le ti meŋ ŋa a loŋ ko waatoo le ntolu starta campagne la, ka duŋ baadiŋ Sarakuloolu teema, ka duŋ baadiŋ Sarakuloolu kono, minnu be diaspora. Anduŋ ŋa Sarakuloolu loŋ ne, mennu ka finance ke aniŋ everything. Niŋ i diyaamuta wo le ɲaama, doolu sonta m ma, doolu maŋ soŋ m ma. Niŋ doolu la teeriyaa kuntuta, niŋ doolu la hadamadiŋyaa kuntuta because of NPP. Anduŋ Sarakulu jamaa fanaŋ be jee, ŋa wolu jamaa dundi UDP kono. MK Kamara be wolu kono, Mahamadou Kamara, New York, ka taa bula moo koteŋ, moo koteŋ, m buka, a maŋ jari ŋa doolu toolu fo fo. Wolu bee hani kabi still, wolu be UDP. Bari nte le ŋa i dundi UDP, bari ŋa a loŋ ko n na jeeriɲaalu maŋ ke kiliŋ ti. Understand? Yoo, n na audio be jamfa la domandiŋ. Ok, n na jeeriɲaalu maŋ ke kiliŋ ti. So, nte la taramuloo be wo le ɲaama. Bari ŋa jee kuntu, because niŋ n ko m be feŋ ke la doroŋ, update be dara la, a be siyaa la le. Yoo, because nte fanaŋ mu alifaa le ti, audio 7, audio sayi, ka tara wolu bee bunta, bunta ne komi m maŋ haajoo soto, m buka lafi wo fanaŋ na. Nte niŋ a keta ɲaa wo ɲaa audio saba walla naani, alhamdulillahi, ka moolu hakkiloo bulandi, muŋ ne keta, n dambita muŋ ne la, aniŋ n naata koleyaa kuwolu meŋ taki. Yoo, niŋ a maarii ko nte ka moolu le karakoccu, nte ŋa Pajaŋ tentu daameŋ to. Pajaŋ ye a kata le, kaatu Pajaŋ le ka moolu bondi party doo to, a ka i naati party doo to. N ko a ye ko, niŋ a mira ite ɲanta meŋ fo la, nte la diyaamoo meŋ ŋa meŋ fo, n ka a fo ko sulu saajiyaa maŋ tambi ɲiŋ na, ite ye tara NPP, ite maŋ i faamaa bondi noo UDP, i maŋ i baamaa bondi noo UDP, pour ka a naati NPP. Ite be jumaa le convince noo la? M batu ŋa Bakary Badji ɲininkaa wo la foloo. That's my number one correction. Number two, nte maŋ ke sulu, nte sulu saajiyaa kuwo maŋ ke nte la daajikoo ti. Nte ŋa meŋ je n ka tooɲaa le fo. Nte buka president Falikulu tentu. Kaatu niŋ i niŋ moo be motoo kono, ite ɲaa be drive la, a be siloo bula kaŋ, i ko ite ka moolu drive la. I maŋ a fo ko, he, n fele siloo bula kaŋ, i ye a bula. Niŋ motoo boyita, niŋ ali bee faata duŋ, jumaa le ye faaroo ke? Ite meŋ diyaamuta walla ite meŋ deeta? Dukare, niŋ ali be ali la talabu talabu diyaamoo la wo fans clubolu kono, ali kana nte interfere jee. Nte lafita buuɲaa niŋ horomoo la. N meeta ŋa ɲiŋ fo a ye, n ko nte buka balu falintoo la de. Falintoo. Taa 50 dollars dii moo la, taa jiisumaa saŋ. I ye naa 30 dollars, i ye 20 dollars taa, niŋ i ye moo luulu soto, a fele i la suukaroo dapaasoo soto. Nte maŋ ke wo fo siifaa ti de. Nte, i ye a loŋ nte meeta ka a fo n ye le, n ko a ye ko niŋ i ye nte baa neeni, wo ka ke nte bulu karabanjoo le ti, pour n ka a ke n baloo la. Niŋ i ye kaŋo laa n kaŋ, n na daaji konte meŋ to, wo mu nte ye komi buuroo niŋ kafee. Nte meeta ka wo fo ali ye le. Nte maŋ ke cuune ti. Nte mu politician le ti. N maŋ ke taalinlaa ti. N maŋ ke comédien ti. N maŋ ke break news ti. Nte mu politician le mu nte fanaŋ. Anduŋ n mu alifaa le ti politikoo kono. N maŋ ke dindiŋ ti. Kaatu i ye sanji 30 niŋ feŋ soto daameŋ to politikoo kono. Kabiriŋ dindiŋmaa ŋa wo le karaŋ. Niŋ nongo buka yaayi. Dukare, hani nte, hani forum jamaa jamaa m buka tara jee. NPP la ɲiŋ forumoo, a yeleta ɲaa la jaŋ ne, kabiriŋ biroo be yele kaŋ, a bee keta ɲaa la de. Luŋ meŋ to, i be ɲiŋ biroo taa kaŋ, Unda ɲaa, Lamin Cham, Saibami Tunkara. A keta mintoo le, kootu. Wo tumoo Lamin Cham ka sii Kootu police station bala jee. Wo woro sontondiŋo meŋ be jee, Lamin Cham ka sii jee le. I ko n ye ko ɲiŋ taa biroo la. Wo tumoo i ye Unda ɲaa bayi UDP. Anduŋ UDP maŋ nte bayi de. Nte faŋo le ye UDP bula. N faŋo le ye n na futoo baŋ. Bari i maŋ nte bula de. Nte maŋ ke bula musoo ti de. Nte faŋo le ye n na futoo baŋ. Kaatu ŋa a loŋ ko n be futuu kaŋ kewo meŋ ye, a buka taa kuu. You understand? Nte faŋo le, UDP maŋ nte bayi. Wallahi, UDP maŋ nte bayi. Nte faŋo le bota UDP. Because ŋa a loŋ ne ko nene maŋ kuu ke jee, maŋ kuu ke jee. Nte faŋo le ye baŋ bondi UDP. Kabiriŋ i ye Unda ɲolu bayi, i ye Lami Sise ɲolu bayi, i ye moo koteŋ, moo jamaa jamaa, i ye wolu bee bayi. Maŋ si, wo tumoo, mitinoo ka ke Maruf Unda ɲaa la maafaŋo to jee. Waatoo le mu i ko ŋa feere ke ŋa biroo ɲini. Ɲiŋ sarakuloo meŋ taa mu ɲiŋ building to, a bota Saakol Kunda le. Nte, a maŋ jari ŋa a bee fo. I ka duule to, bari duula duŋ i buka a bee fo. Luŋ meŋ to, wo cekoo ɲiŋ, Lamin Caabi be cekoo ɲiŋ dii la sarakuloo la, sarakuloo faŋo la senko, meŋ be mara la luwaasoo la kure, cekoo dii wo la. Ka ɲiŋ biroo fita. Fatima Jaaju, wo tuma a wuluuta, a dindiŋo ɲiŋ be kari naani, a ka a la ɲiŋ dindiŋolu taa le ka a landi biroo kono jee, ŋa naa ŋa ɲiŋ biroo fita. Malifoo bee be rambuleŋ baŋ. Fatima Jaaju le wo diina, deenaanoo, wo tumu deenaanoo kari saba walla kari naani, ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ. Niŋ n be NPP diŋo faŋo ɲiŋ na, n maŋ ɲaŋ na tambi la, wo le mu NPP faŋo la diŋ foloo ti biroo ɲiŋ kono jee. Wo tumoo ka laahiya boŋ, ka fenkoolu boŋ, réservoir ka a boŋ boŋ biroo ɲiŋ kono, ka a limpi, ka a bee jee bee clean. Ntelu niŋ Fatima Jaaju ɲolu. Fatima Jaaju le diŋ deenaanoo kari naani, a be laariŋ fo fresco ka a muta because of restaurant ɲiŋ na fenkoo. You understand? Problem foloo foloo, NPP niŋ UDP faŋo la problem foloo foloo a keta munte ti, wo loŋ Banjul. Wo tuma Barrow ka bo naŋ daameŋ to, Malifoo Barrow ka bo naŋ miŋ to le, Toola, mala a taata tubaabu dulaa doo to. Ok, i ko i ye mitinoo soto Banjul. Jee, Barrow la too moo maŋ taa jee, moolu ka taa Ousainou Darboe. Be, ŋa a miira président niŋ vice président, jumaa le ye semboo soto? Ŋa a miira président le ye semboo soto. I maŋ soŋ taa la Barrow benduŋ na. Ɲaa be fenkoo la nte, Alkali Konte, no, Alkali Konte, stafura, wo te jee, wo tuma wo be UDP. Nte, Siaka Jatta, Lamunta, ntelu le be wo miti dulaa to Banjul. Papa Dawda Touré. Ala ma neema niŋ kafari ke a ye. Soosoo be kono dumoo, niŋ meŋ ŋa n soosoo, piccoo ɲiŋ faŋo be n bulu le de. I ye a loŋ nte ka a maabo le, piccoo ɲiŋ be n bulu jaŋ. Nte niŋ Siaka Jatta niŋ Lamunta, ntelu le be wo miti dulaa to. I ye ntelu sindi, i ye a loŋ i ye fenkoo décret meŋ ke, n be santo, n be siiriŋ jee. N naata ŋa ɲoo konto, aniŋ Papa Dawda Touré ɲolu. Aniŋ maa doo le mu, Banjulunkoo le mu wo ti, Suruwaa le mu wo ti. Wo be jee. Ɲaa be Suruwaa tantaŋo la, i be tantaŋo kosi kanto. Sibuga Lawyer Darboe, local cakao. Président be jee. Wuloo be kuma la, ana Lawyer Darboe, ana Lawyer Darboe. I'm very surprised. Waatoo le mu n naata a fo Papa Dawda Touré, n ko a ye Papa Dawda Touré, n ko a ye, hee, n ko a ye mere ɲiŋ kuwo korosi baŋ. I ko a ye ɲinnu ka neŋ fo teŋ, n maŋ Suruwaa kaŋo moyi, bari Sibuga Lawyer Darboe local cakao. N ko a ye nene wo je daameŋ to, président fuloo. N ko a ye nte nene maŋ wo je. N futata Bansang fanaŋ ŋa wo promo je jee, be investigation la. Waatoo le mu nte naata Barrow fans club muta, n bulu 12 la. Promo foloo foloo faŋo ye a start wo to. Fo Alkali Konte naata. Alkali Konte fanaŋ naata, i ye Siaka samba governor yaa la jana, Malifoo LRA maafaŋo to jana. A bota nuŋ jee, i ye a naati West Coast, a fenkata cur, a dunta State House. Kabiriŋ nte be n nooto le. Kaatu nte buka taa ka n faa waafi ko. Nte niŋ atelu be ŋa stroblo ke. Niŋ atelu maŋ a fo ko kaari be jaŋ, nte le be a fo la ko n be jaŋ. I be wo ke la moo le la meŋ ŋa a loŋ ko a la monoo maŋ sukuroo, sukuroo maŋ a la monoo sii. Bari sukuroo nte la monoo sii le. Kaatu wo le tinna n ka a fo n na diyaamoo kono, n ko tibaaɲoo si ɲimi noo hani a maŋ ke samaa ti. Caakiroo si ɲimi noo hani a maŋ ke samaa ti. Sale. N be wo le la, n be wo le la. Astadel. Alkali Konte be tiriŋ. Luŋ doo ŋa Mandinka kaŋo, ŋa wo le fo Alkali Konte, bari a maŋ n na Mandinka kaŋo moyi. A be fenkere State House duutoo koto jee, n ko a ye Alkali Konte, a ko naamu, n ko a ye ko Mandinkoolu ko, bonniŋ tiloo teema. Wallahi, wuluhaa waatoo le mu de. Bari niŋ salifanoo siita, moo wo moo be la tuloo la semboo loŋ na de. Bonniŋ tiloo teema. Wo mu wuluhaa waatoo le de. A maŋ soŋ n na kumoo moyi la. Wo tumoo, that is 2019. 2021 siita koteke. Winoo keta. Kabiriŋ winoo keta, i ko ŋa taa victory celebration, ka taa Barrow kalindi fenkoo kono, Independence Stadium kono. Wuloo be kuma la de. I ko i ye tikitoo le ke wo to. N ko a ye tikitoo, i ko haa, Malifoo VIP niŋ kirip kara, n ko a ye ko baadi a ka, n ko a ye ali ye taa i la haajoo to. I ko muŋ ne keta? N ko a ye niŋ i ye musoo je suutoo ɲoo suuroo la, a be siiseriŋ janfa kuwo le to. Musoo la suutoo ɲoo suuroo, A be Siise le janfa kuwolu to. A ko wa doosi mini, n ka a ye ko ɲinnu, kabiriŋ karte fayi waatoo, i maŋ a fo ko VIP de. Bari ŋa Paroo Sambaroo sindi puru ka taa kalindi, ka a fo ko VIP siiraŋo niŋ kiribi karaba. N ka wo le tinna ŋa a fo n na diyaamoo kono, musoo la suutoo ɲoo suuroo, i be Siiseelu janfa kuwolu to. N ka a ye n batundi ŋa n na haajoo la. N be taama kaŋ doroŋ, Haji Kule Kamara. Allahu akbar. Hey. I ka hadamadiŋolu futuu, bari jinoolu, ate le ye jinoolu futuu, a la nanjuru diŋo. A ko n ye ko baayaa, n ko naamu. A ko n ye ko, i ye Mandinka kaŋo meŋ fo, i ye tooɲaa le fo de. I ko musoo la suutoo ɲoo suuroo, wo mu Siise la janfa kuwo ti. A ko bari, n lafita i ye taa n dandaŋ Dakaro. N ka a ye Dakaro, a ko, wo moto kerekeroo be n bulu, V6 o, Suzuki Grand Cherokee. N ka a ye ŋa taa. Ŋa Haji Kule taa wo le ɲaama, ŋa a samba Dakaro. I ka daameŋ kumandi Louga. Ŋa 45 days le ke jee. Ŋa i bula i la celebration o la. Janfaa meeta nte kaŋ ne. Janfaa, a meeta n kaŋ ne de. Janfaa baa le keta. Bii, ali si a kuwo boyindi NPP, National People Party and the Gambian Future. A siita sono, a te baŋ na. Janfaa baa le mu. Nte be Gambia. Labaŋo sanji 4 kari 5 n be Gambia. N faŋ ka a moyi moolu la. Ali kana a danku. Ɲiŋ a te sayi la, ɲiŋ mu maalaŋ kotoo le ti. Kayiti te a bulu. I ko a la kayitoo tiɲaata le. I ka wo le fo. Luŋ doo moo doo ye a fo n ye. N ko a ye ko, baadiya kay. N ko a ye ko nte la kayitoo maŋ tiɲa de. N ko a ye nte Ousainou Bah Chakara kaŋ. N ko a ye ko meŋ na kayitoo tiɲaata, a ka behave ɲaameŋ to, aniŋ meŋ na kayitoo be meŋ bulu, a ka behave ɲaameŋ to, aniŋ kayitoo te meŋ bulu, a ka behave ɲaameŋ to, i maŋ ke kiliŋ ti. Labaŋ ŋa muŋ ne ke, i lafita nte ke la komi, i ye a miira nte mu toolee le ti, aniŋ nte fanaŋ maŋ ke toolee ti. Niŋ i damba n bulaata ɲoo la doroŋ, i ye a fo ko ali ŋa Bah Sankare kumandi. Haa, bari niŋ i be diyaariŋ, niŋ diyaa naata doroŋ, n buka i je, i be duku duku la, i be duŋ na doroŋ, i be funti la, i be duŋ na, i be funti la, i be duŋ na, i be funti la. Niŋ i ye a je doroŋ, i be tarariŋ, a maŋ diyaa de. Niŋ i ye a je i be funti kaŋ State House, i be taa kaŋ, i be taaliŋ naa la, i be tarariŋ, i be taroo koosi kaŋ doroŋ, i ye a loŋ ko kuu diyaa te jee de, kuu kuruŋ baa le be jee. Wo a jiibee ɲaameŋ to, nte niŋ mennu ye struggle ke, i ɲinata n na. N fanaŋ ŋa muŋ ne ke, n fanaŋ taata denten n baadiŋolu la. Ŋa a jiibee, wo ŋunu ŋunu keta. Alhamdulillahi. Wallahi, n si Ala tentu, n si a jayi. Dramé Kandji, wo le mu former Minister of Land, Musa Dramé. Wo le n ka a fo ko mennu wulu kewolu mennu hawhawta a la, i ko i be a la haajoo tiɲaa la. Billahi, wala i to haajoo te la, i maŋ a loŋ ne. I maŋ a loŋ ne. N ka a ye mansayaa susu le. Musa Dramé, moo meŋ ŋa a loŋ ko a mama keta seefoo ti, a mama mama keta seefoo ti, a faamaa keta seefoo ti. Ate faŋo keta muŋ ne ti, député 1984. A maŋ ke ka a fo ko i ye Terema palaasoolu dii a la, walla i ye Makatabayi palaasoolu dii a la. Faŋo le loota, aniŋ moo naani le loota sanduu kono, député foloo foloo 1984, 2000 and something vote a ye wo soto, wo le keta Musa Dramé ti. D'accord, Dramé Kandji. Luŋ doo a ye n kumandi, the Minister of Land. A ko Sankare, n ko a ye naam. A ko n ye ko i mu Sarakuloo ti, n ko a ye haa. A ko first time nene maŋ a loŋ, bari kabiriŋ ŋa a moyi ko i mu Bajakundankoo ti, a ko nte bota Diabugu le. N ko a ye, a ko haa. A ko n ye ko Sayibu Ami Tunkara ye i la kumoo fo n ye le. Mr Dramé, Dramé Kandji. Kabiriŋ wo luŋo la a ye n bambu aniŋ bii teema n maŋ joloŋ. A ko n ye ko kuu wo kuu happunta, surprise kuu, jaakali kuu wo jaakali kuu ye i soto, n kumandi. Niŋ n be a soto noo la, n be a ke noo la le. Dramé Kandji. Nte fanaŋ ye a laa a la kaŋ, n buka moo falikulu tonto. N be Gambia sanji 4 kari 5. Niŋ n ko n be jaakali kaŋ doroŋ, pum, ŋa a kumandi. Luŋ kiliŋ a ye n kumandi. A ko n ye ko, est-ce que kayitoo be i bulu le? N ko a ye haa, kayitoo be n bulu le. A ko niŋ a tara kayitoo te i bulu le, walla i la kayitoo fenketa le, i naata le, walla i ye i deport le, fenkoo fele jaŋ. N be kamiyoŋo dii la i la. I ye i faŋ balundi a la. I ye i la dimbaa balundi a la. Musa Dramé le wo fo n ye de. A ko n be kamiyoŋo dii la i la. I be i faŋ balundi la a la. I be i la dimbaa balundi la a la. Because of what? I ye katakuwo meŋ ke Gambia ye. And i ye Sarakuloo fanaŋ ŋaaɲandi. Because of what? Niŋ a tara i ye a loŋ, n ko a ye no, kayitoo be n bulu le. Anduŋ n be silandiŋ naafikiyaa la karoo to, n ko a ye ko it's okay. Bari ŋa a loŋ ko a lafita a loŋ na le still, fo tooɲaa loŋ, fo tooɲaa nte. Wo to le ŋa n na kayitoo bondi ŋa a yitandi. N ko a ye n naata karaŋo le la. Karaŋo maŋ ke ka a fo ko i ye taa school dammaŋ to ko A, B, C, D, 1 plus 1, 3 times 30, no, 2 times 5, no, wo maŋ ke karaŋo ti. Karaŋo mu, i ka hadamadiŋyaa le karaŋ, aniŋ aadoo, aniŋ mandinkayaa, i ka wo le karaŋ. N ka naata wo le la, n naata karaŋo le la. N ka naata Gambia karaŋo le la, n naata kuu jamaa le study. Anduŋ n karanta le fanaŋ, n graduate ta karaŋo kono. Understand? Hani mennu be diyaamu kaŋ, nte maŋ doolu loŋ. Saayiŋ ne mu doolu ka i faŋ ke NPP ti, i ka i faŋ ke kee kendoolu ti. La ilaha illallah. Ala maŋ tooɲaa faasaa la. Ala maŋ tooɲaa faasaa la rek. Miniŋ, miniŋ, tafari, tafari. Tooɲaa le be labaŋ na. Haa, miniŋ, miniŋ, tafari, tafari. Wallahi, tooɲaa le be labaŋ na. I be i yere taani naa la rek. N be siiriŋ tek, n be juubee kaŋ. N ka naa deeta Ala ye. Niŋ a tara n ŋa Gambia diŋolu jamfaa le, wallahi, fo Ala si kiitoo tee n niŋ ɲinnu teema. Anduŋ Ala ye kiitoo tee le de. Haa, Ala mu waahidi le ti. Mansa kiliŋ ne mu. Niŋ i ye a je i taata jonkoŋ kono, i taata kamoo to, i ka i buloo sumbuŋ sumbuŋ, walla i niŋ jii jamaa le maŋ taa. Haa, i bota kamoo to, i ka i buloo sumbuŋ sumbuŋ, walla i niŋ jii jamaa le be taa. Bari niŋ i niŋ jii jamaa taata, walla i ka feŋ doo le miira meŋ maŋ ke bulu sumbuŋ sumbuŋ ti. So this country, Gambia, niŋ a diyaata ntolu be Gambia le, niŋ a kuyaata fanaŋ n be Gambia le. Anduŋ n te Gambia waafi la moo wo moo la, moo la daa sunkandiŋo maŋ feŋ toora Gambia la, moo la kuriyaa maŋ feŋ toora Gambia la, n te wo le ɲaama. Because I know them. I know these people. Pa Jan, n ka wo le fo, n ka harajee loŋ, aniŋ barakoo. Politikoo fanaŋ, i ka politikoo fanaŋ na barakoo ɲini le. Politikoo, niŋ i dunta politikoo, niŋ i maŋ barakoo soto, zero. That is zero. Understand, tell clear. Nte na diyaamoo, alhamdulillah. N ŋa Ala tentu, n ŋa a jayi. Programme keta le, moo jamaa le be jee. Because nte, niŋ i ye a je nte be diyaamu kaŋ, nte be tubaabu jaŋ ne. N na ɲiŋ naa ɲiŋ kono. I ko Fanjaw mu jalintaa le. Bari n na ɲiŋ naa ɲiŋ kono, n ŋa meŋ make, n ŋa a loŋ ne. I know how can we make. Bari nte ka meŋ fo président ye, a maŋ ke aɲaani ti, a maŋ ke n ka parti le tiɲaa. Fondinkelu le be siiriŋ NPP bureau kono, i maŋ tara dookuu la. Pooroo be keeriŋ jee, Dorcas be jee le. I ye moolu samba Dorcas dulaa to. I ye doolu samba immigration. I ye doolu samba. Niŋ i ye a je Yaya Jammeh be jaboo, i ka a fo ko Yaya Jammeh ka jaboo waafu, a ka pampasoo waafu, a ka nusoo waafu, a ka gaadinoo bondi. Because wo bee mu muŋ ne ti, pour a la supporter kana surprise, i kana discourage parti la kuwo to. Pour que employ i fanaŋ si domandiŋ soto. Wo le ye a tinna Yaya Jammeh ka a ke. A maŋ ke comme Yaya Jammeh ka a ke comme just ka banku diŋolu le toora. No, pour a la parti militantoolu, wolu kana jaakali. Niŋ i ye a je Yaya Jammeh ka ɲiŋ buuru waafoo ke, a ka ɲiŋ subu waafoo ke, a ka ɲiŋ gaadinoolu mennu bondi teŋ. Because of a la supporters olu, a ka wolu le waafu, because n ŋa a moyi ko a kana ka pampasoo fanaŋ waafu. That pampas waafoo, a ka moolu le bula bitikoo kono. Niŋ ite ko ite mu senelaa le ti, a ka muŋ ne ke, a ka i samba a la gaadinoolu to. I ye tara responsibility noo la. Niŋ ite ko mu fuloo ti, i ka gayinaakoyaa le ke, a ka i samba nusu kooreelu kono. Niŋ ite ko mu meŋ ti, a ka i samba wo dulaa to, pour i kana discourage, i ye feŋ ke, ka i dookuwo ke, i ye a ke wo ɲaama. Ntelu bee, I know these people, ntelu bee be diaspora jaŋ. Ntelu ŋa ɲoo loŋ ne, ɲoo loŋ kunna konto ɲina ŋa te jee. Yaya Jammeh ka wo siifaa le ke. Kaatu moo be siiriŋ konkoo be a la. A maŋ feŋ soto, a be a samba la, anduŋ a fanaŋ ye musoo le futuu. Anduŋ a la musoo be digiriŋ ka a fo ko n keemaa le mu ɲiŋ ti. Ite le ɲanta i la musoo la dapasoo taa la, ite le ɲanta i la musoo la responsibility taa la. Niŋ i la musoo saasaata, ite le ɲanta ka a jaara. Ite le ɲanta ka dondikoo saŋ i la musoo ye, ite le ɲanta ka i la musoo maakoyi, ite le ɲanta ka i la musoo ŋaaɲandi. Bari nte keemaa be siiriŋ biroo kono, a maŋ tara feŋ feŋ na, politique kacca aniŋ break news. Est-ce que kama woni maye fene? Wo maŋ ke suloo ti meŋ ŋa a loŋ ko a ɲanta ka taama. So, wo le ye a tinna niŋ nte wulita n ka diyaamu. Because n ka wo le fo, n ka diyaamu meŋ na, wo le mu ko n na ɲaatonkoolu. Mennu niŋ président be beŋ na, mennu niŋ président be sii kaŋ, i ye ɲiŋ kuwo yitandi a la. Wallahi, billahi, tallahi, n kalita niŋ Ala teema, niŋ président Barrow ye nte taa, a political advisor, a ye nte Bai Sankara la advisor taa. Kari wooro, Gambia be ke la Singapore ti. Kari wooro, a be ke la Singapore ti. Anduŋ jaŋ, moo te faa la jaŋ. Billahi. Anduŋ n be wolu bee le fo la, n be advice la kuu kiliŋ, hani moo kiliŋ, kari wooro ɲiŋ kono, hani moo kiliŋ ne faata jaŋ. N maŋ a fo accident to de, bari ka a fo ko i ye moo la tilimbaliyaa faa. N fanaŋ soroŋ mayi la. I kana maarii soroŋ de, i ye nte soroŋ. Kaatu niŋ nte keta président la advisor ti. Kaatu niŋ a ye n na advisor taa, kari wooro. Kari 6, Gambia hani a maŋ ke Singapore ti, a be dadaa la. Singapore, a be ke la, Gambia be tenkuŋ na tek, tek, tek. Because m buka a juubee. I ka mennu kumandi ka a fo ko ɲinnu dookuulaa, wolu maŋ ke dookuulaa ti. Mennu ka taama i siŋo la, wolu le mu dookuulaa ti. Kaatu ite be kuwolu saatee la kundoo loŋ na ɲaadii? Duuma kereŋo. Niŋ ko alikaaloo la koro, alikaaloo la ɲankataŋo la duuma. Jumaa le ye a fo a ye? Nobody, people. Moo ɲanta ka wo siifaa le understand. Ite be i la motoo kono. AC be i maakaŋ, kupoŋo be i bulu. I ye tinted glass ke. Ite be bankoo la koleyaa loŋ na ɲaadii le? Ite buka taa marché to, i buka taa baari to, i buka taa futu sitoo to. Niŋ i ye a je i taata kuliyo meŋ kono, mu quality kuliyo le. Bari misikina kuliyo i buka taa. Billahi wallahi i buka taa. Misikinoo niŋ wo ye kuliyo ke NPP kono, i buka moo je. I buka taa. Bari niŋ i ye a je i foɲoŋ foɲoŋta kuliyo meŋ ne, i ye a loŋ ko niŋ i taata i niŋ paasuloo le ka naa le, paasulu saba, paasulu naani, walla i be kolindiŋo le, i ye a loŋ ko big boss olu ka naa ɲiŋ dulaa to, kuma baalu ka naa je, i ye a je i soŋo la juunoo, i ye i faŋ sorondi jee. Honorable. So these people, wolu bee maŋ ke political, wo mu ka i faŋ ne waafu. Don't sell yourself. Don't sell yourself. Kana i faŋ waafu. Wo mu faŋ waafoo le ti. Wo mu kuu le ti meŋ ŋa a loŋ ko doesn't make sense. But I know these people. N ko n meeta karaŋo la de. I ko ɲoŋ loŋ kundaa konto ɲiŋ karte je. Niŋ i meeta fali bayoo la, hani i maŋ fali kaŋo moyi, i ɲanta ka sila fata jamaa loŋ na de. Kuu kiliŋ be ali la daaji koto, NPP, ali ɲanta ka wo stop le. Ali buka taa misikina kuliyo, ali buka taa. Misikina futu sitoo, ali buka taa. Ɲiŋ big boss olu niŋ koditiyolu la kuliyo doroŋ, moo wo moo niŋ feŋolu, i ye a je i be i faŋ cubu capaŋ na, i be taa jee, i be karaba. Bari niŋ i ye a loŋ ko kaari misikina feŋolu, i buka taa. Kono wo maŋ ke feŋ ti. Teddiŋŋal. Ka ɲoo buuɲaa, ka ɲoo horoma. Wo le Maimuna Balle, wo le ye a la kuwo diyaa nte ye. Billahi wallahi tallahi. Nte fanaŋ ye a fo la de. Maimuna Balle, niŋ i ye kuu wo kuu soto, niŋ i ye a kumandi, billahi wallahi they will go. A be taa. A be taa la le. Hani a buka feŋ, hani a buka kodi baa dii, bari wallahi billahi tallahi ka taa la. Hani Alkuraanoo niŋ i ye a naati n si wo taki. Maimuna Balle wo de, a mu champion le duniyaa kono to. Champion le mu a ti Gambia kono jaŋ. A buka a juubee ka a fo ko ɲiŋ mu koditiyo le ti, a buka a juubee ka a fo ko ɲiŋ misikinoo le ti. I la hewo, fo niŋ a maŋ a moyi, bari niŋ a ye a moyi, niŋ a maŋ tara saasaariŋ, walla a maŋ problème baa soto, a ka a la moto nuŋo le mala. Hani a be fenkolu taa, a ka a fo ko a la driver, taa n danda jee. Driver ye taa a la haajoo la, ate ye tara siiriŋ. Wallahi billahi tallahi. Wo luŋo niŋ i ye Maimuna Balle le nte la kuli luŋo la, i ye a miira ŋa ate le tooyaa la. Anduŋ wo le keta, anduŋ nene maŋ a je, wo le keta first luŋo la ŋa ɲoo je, Balle Bolong. Thank you for that, i ye meŋ ke, i ye kuu kendoo meŋ ke. Anduŋ wo le mu politikoo la tarambulu doo le moo ti. Maimuna Balle, wo le ye a la kuwo diyaa nte ye de. Haa. Wo le ye a la kuwo diyaa n ye de. One thing be a la, moo kiliŋ, moolu le ye a batandi. A la ɲiŋ waaɲi koɲo jalindiŋolu, wolu le ye ate fanaŋ batandi. Ɲiŋ waaɲi koɲo jalindiŋolu mennu be a bulu, wolu le Maimuna Balle mislead. A niŋ a ye wolu bullshit. Jaloo ɲanta laa la a la jaliyaa la, a ye loo ka a fo ko nte mu jaloo le ti. Bari jaloo maŋ ɲaŋ na behave la kuu doolu kono. I ye a loŋ politicien o aniŋ jaloo i maŋ ke kiliŋ ti. Moolu ɲanta ka wo kuwo le understand. Ɲaamaloo niŋ kaɲeleŋo niŋ politicien maŋ ke kiliŋ ti. This understand. Nte politicien o ti. Some 100%. Nte moo te NPP meŋ ŋa a loŋ ko a ye politiko noo ka tambi nte ti. A maŋ possible. Because niŋ diyaamoo le mu ŋa diyaamoo noo le. Niŋ kata kuwo le mu ŋa kata kuwo loŋ. Niŋ i ko keloo ŋa keloo loŋ ne. Niŋ i ko makkata bayoo le, ŋa makkata bayoo le. Anduŋ n na diŋolu be proud le. Ante n na diŋo te a fo noo la ko Baye Sankareh, n faamaa tara noo. Nte le ŋa Yaya Jammeh bondi jaŋ, ŋa Yaya Jammeh bondi jaŋ dallu meŋ ne ŋa a loŋ ne, n maŋ kidoo taa, n maŋ feŋ feŋ taa, ŋa a bayi niŋ feeroo niŋ n na daakaloo. Balle Bolong. Wo le Maimuna Balle fisayandi moo jamaa la. Anduŋ wo le naa moo jamaa fanaŋ ka lafi a la, moo jamaa ye a like. Because ate any kuliyo kuliyo sila, hani i keta misikinoo ti, i keta niŋ, wallahi billahi fo niŋ i maŋ a fo a ye, niŋ i ye a fo a ye Maimuna Balle ka taa le. I ye any problem soto i la suwo kono a be taa la le. So, wo le mu nte la kuwo ti, audio be jamfa kaŋ. N be ali bee tentu la, n be ali jayi la. Thanks, everybody. Ŋa bee tentu ŋa jayi. Campaign manager, admin secretary, all the political advisor, presidential advisor, ŋa bee tentu ŋa ali jayi. Aniŋ musoolu minnu ye a loŋ ko i taata ɲiŋ programme dulaa to, n be ali bee tentu la, n be ali jayi la. Ala maŋ ɲiɲoo siyaa la NPP kono, Ala maŋ kambeŋo sabati la NPP kono. Ala maŋ ɲiŋ dukudukoolu, Ala maŋ i kori la. N be ali bee tentu la, ali n si a fo ko, ali ye NPP faasaa, Ala maŋ ali faasaa la. Ali ye President Barrow faasaa, Ala maŋ ali faasaa la. Alhamdulillah, ali baadimmaa le mu Ousainou Bai Sankareh, n be ali bula la jaŋ fo waati koteŋ. Ala barika. Yoo, ali kabi, ali baadimmaa ɲiŋ ne mu. Yoo, komi bii dimaasoo le mu, ali si a kooboyindi, n na audio ɲiŋ a be jamfa la domandiŋ, a be siyaa la fanaŋ. Hani kabi NPP la ɲaato kuwo le mu. NPP la ɲaato taa. N be wo le la hani kabi. Aniŋ n be NPP dadaa noo la ɲaadii le? Kuu jamaa le tambita. N tambita kata kuu jamaa le la. N tambita koleyaa kuu baa le la. Kabiriŋ n be ŋaɲiŋo kono n be taama kaŋ. Hani kabi n na National Women Mobilizer, Maimuna Balle. Ŋa luŋ doo je le, a maŋ ke aniŋ feŋko ti. A teerimaalu, ntelu bee ŋa waafuloo ke a ye jaŋ ne, ntelu bee ŋa waafu le jaŋ, kabiriŋ Koyina fo Kaato. Meŋ keta, teerimaa le mu, kanunte Sanjal Dabo. Ɲiŋ Sanjal Dabo le keta first person ti ka Maimuna buloo muta, ka a ye ko n be i ke la women mobilizer ti. Ɲiŋ Sanjal Dabo, fenke a ti, fenke, Kumba Keema. Niŋ a tara ŋa faniyaa fo, Maimuna Balle, a ye a fo ko Bai Sankareh ye fani. Jumaa le mu first person ti ka wuli? Sanjal Dabo, wo le wulita. Aniŋ ntelu, gundoonu, ntelu le ka Maimuna Balle la dulaa to. Aniŋ Mbi Jiba ɲolu, Yamso, Minte Kuruba ɲolu, moo jamaa le mu, wolu ntelu le mu a la former ti, a la former soojaroolu ti. Mennu ye a loŋ ka soojaroo mennu soto, mennu ye a loŋ ka a defend from A to Z. Anduŋ ŋa a defend meŋ na, wo le mu heart, n na jusoo, ŋa a mutandi n na jusoo la. You understand? Bari, niŋ naafikoolu be daa wo daa, a ka ke teŋ ne. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Sanjal Dabo. Niŋ meŋ maŋ a fo a maŋ kata, i ye faniyaa le fo. Woto Sanjal Dabo, I think, fo a be talindiŋ maafaŋo to. Woto a maŋ saŋo hani yaramaa baŋ. Aniŋ Kumba Dabo ɲolu. Hani Wosobiya, woto niŋ Wosobiya naata, Kumba ɲininkaa, nte nene Wosobiya saŋ a ye le. Ŋa wosobi jamaa le saŋ moo jamaa ye Faara to jee, woto Faara to moo jamaa fanaŋ lafita ka join NPP. Nte faŋo, n na own money, n na own kodoo, n ka naa n ka Wosobiya fenke. Ɲiŋ Sanjal Dabo ɲolu. Understand? Wo maanoo, niŋ a naata, niŋ a ye kuu soto doroŋ, ntelu foloo foloo le ka naa. Ka naa ka a fo ko, ŋa naa danku a la. Hani luŋ doo faŋo, aniŋ Pa Jan fanaŋ tarata jee. Wo tumoo hani luŋ doo faŋo, ntolu ka taa Kaato meeting foloo foloo. Aniŋ a jaara, a ye fenke, Haja Ami Taal. Haja Ami Taal. Wo ye saafunoo niŋ omoolu meŋ fenke, n taata Kaato meeting, luŋ meŋ to n be taa Kaato meeting to, Sama ye ntolu busa le, kabiriŋ n be taa kaŋ. Kabiriŋ n futata meeting dulaa to, Sama stop ta. Ŋa meeting baŋ doroŋ, Sama fanaŋ muruta naŋ koteŋ. Niŋ a tara ŋa faniyaa fo, a be a fo la ko, yes, Bai Sankareh ye fani. I ye a loŋ, n na karoo be keeriŋ. Fo ŋa ɲiŋ naafikiyaa ŋa wo bula. Haa, niŋ ŋa naafikiyaa bula doroŋ, bankoo ɲiŋ be taa la le. Anduŋ NPP be taa la le. Wo le be keeriŋ. Balle Bolo, continue. I be niŋ ɲaameŋ to. I ye ke baayoolu ti. I ye ke moolu bee la moodaa ti. I ye ke Mama Africa ti. Nte lafita i ye ke Mama Africa le ti. Ka Afrika diŋolu taa ka i suusuundi. Bari kana soŋ ɲinnu ye naa i ye kumoo fo i ma. Niŋ moo naata ko Bai Sankareh be teŋ ne, Bai Sankareh ko teŋ ne. Kana muta a la. I be n juubee la, n na kunu, i ye n muta nuŋ ɲaameŋ to kunu, i be n muta la wo siifaa le to. N lafita moolu la, women mobilizer la, women mobilizer meŋ ŋa a loŋ ko, komi ite. N lafita women mobilizer la, women mobilizer meŋ ŋa a loŋ ko, a buka moo kumoo taa. Ka kana soŋ, wallahi, billahi, tallahi. Nte nene maŋ moo koŋ, nene te koŋ na Maimuna Balle. Nte nene te Maimuna Balle koŋ na. I ye a loŋ ko fitiriwaalee mu tawunteyaa le ti. Aniŋ niŋ i be fitiriwaalee ɲiniŋ la duniyaa kono, meŋ ka a fo ko a ɲinata a la musu kotoo baamaa tooyaa la, wo le mu fitiriwaalee ti. Maimuna Balle, niŋ meŋ ko i ŋaniyoo maŋ beteyaa, a maarii be faniyaa le fo la i ye. I ŋaniyoo seneyaata, i ye Gambia muta le, i ye Gambia bee muta kiliŋ ne ti, anduŋ i maŋ ke racist ti, I ye a bee ke kiliŋ. Bari one thing solo le be jee, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ summa lamutu fiha fala haye moolu meŋ be i bala. Understand? Mennu ka naa ka kumoo fo i ma. I hakiloo tu kaari to de, kaari maŋ lafi i la kuwo la de. I hakiloo tu kaari to, kaari maŋ lafi i la kuwo la. Sonte i lagita, i be a bee fo la. Gudu, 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 digi, gudu, gudu ko. Wo le kuwolu tiɲaa. I la moo kotoolu naati. A fo a ye ko, mennu ye n faasa kunuŋ, ali bee naa, aniŋ mennu be n bala bii, n bee ŋa taa together, ŋa NPP samba sikata, ŋa samba ɲaato. It's better than duku duku. It's better than kabudu kabudu. Kabudu kabudu maŋ nafaa soto, meŋ ŋa nafaa soto, n bee ŋa ke kaŋ kiliŋ ti, niŋ n keta kiliŋ ti, Gambia be taa ɲaato, niŋ n keta kiliŋ ti, NPP be taa together. Bari niŋ i ye a je hani ɲiŋ chairman election o, n boyita, boyita, a bee sotota ɲiŋ Sulu Saji ma, kaari ka a faŋ ke ɲaadi le, kaari ka a faŋ ke ɲaadi. Nte meeta ɲiŋ kuwo suutee la juuna le de. N meeta ka ɲiŋ kuwo suutee juuna le. Mais muŋ na nte nene te kono. Haa. Ŋa luŋ doo je, ŋa programme doo soto, Abuko. Suutoo. N na tara i hakkiloo be a kaŋ. Nte ŋa n na motoo park. Tantaŋo kosita wo luŋo la. I ye kodoo meŋ bondi jee, moo ye a loŋ ne. Jawolu korita, jawolu kamfata. Nte la motoo la bolucoolu, i ye wolu le taa ka i wiisi. N na motoo la lampoolu i ye i bee le tee. Kabiriŋ n naata ŋa motoo caa, ŋa lampoo je i bee be teeriŋ. N ko be wuli la. Ite Maimuna Baldé ko n ɲe ko a tu jee. Saama i ye naa n na suwo kono. Niŋ i naata saama n na suwo kono, n be lampoolu saŋ. Waatoo la n taata Latrikunda paakoo to, ŋa lampa fula saŋ. 1500 fuloo, wo mu keta 3000 dollars le ti. Bari luŋ doo ŋa a moyi, n maŋ a loŋ, moo doo le mu, a be diyaamu kaŋ audio kono, a maarii be kuma kaŋ doroŋ. Ko haa, moo doolu la motoo tiɲaata, Maimuna Baldé le wolu dadaa, teŋ niŋ teŋ, wolu bee mu i la jawolu le ti. Haa, wolu bee mu i la jawolu le ti. Hani nte niŋ Sanjali Dabo, i nene ye ntolu ti, i ko itelu le ka ntelu la motoo dadaa. I nene, maa nene ye a fo. Bari nte buka moo bee fanaŋ jaabi. N buka moo bee jaabi. A baraka, i ye taa meŋ to teŋ, continue wo la. Kana muta n na bii ɲaa la. Kana n juubee bii ɲaa la, n juubee kunuŋ ɲaa la baŋ. I be n juubee la kunuŋ ɲaa, niŋ i ye n juubee wo la doroŋ, a banta. Bari niŋ i ko i be n juubee la bii ɲaa la doroŋ, jaakaloo le be ke la. Ite mu moo baa le ti. Niŋ ite jenketa doroŋ, NPP be jenke la le. Niŋ ite tilinta doroŋ, NPP be tiliŋ na. Woto Baldé Bolo, go ahead. NPP be ite le bulu de. Niŋ a diyaata, n be ite le bulu. Niŋ a kuyaata fanaŋ, n be ite le bulu. I ye ke basoo ti, moolu ye sii kaŋ. I ye ke bendaŋo ti, i ye moolu kara. I ye ke neemuna meseŋo ti, ka moolu la fresco daya jaara. Baldé Bolo, i be noo wo le to. Hani kabi i ye continue wo la. I ye continue wo la. I ye ɲina ɲiŋ Sulu Saji maalu la. I ye ɲina ɲiŋ naafikoolu la. I ye ɲina ɲiŋ dukudukoolu bee la. Niŋ moo naata, a ko n ɲe ko kaari be teŋ ne, kaari be teŋ ne, kana feŋke de, a maarii call. Walla i ye taa a la suwo kono direct, i faŋo ye i la motoo mala, komi ŋa a loŋ ɲaameŋ, i ye i la motoo mala. I ye taa a maarii, ŋa kuu le moyi de. Bari niŋ a tara ŋa a ke a maŋ diyaa i ye, i ye hakkoo boyindi n ɲe. Sondomoo naasoo loŋ. N ko keloo banta wo le to. Keloo banta wo le to. Baldé Bolo, go ahead. Ŋa NPP dadaa. N kana Siise kiloolu naati, n faŋo ka beroo taa ka i tee. Nte la diyaamoo be wo le ɲaama. Ala barika, ala barika NPP people. Ɲaato rek, Baldé Bolo. Niŋ a tara n na kumakaŋo, kuma doo fanaŋ fo, a ye i la sondomoo toora, i si hakkoo boyindi. Bari ŋa a loŋ ko i la naafikoolu be wuli la koteke de. I be a fo la ko Bai Sankare ye attaque le, a tara n maŋ attaque ke. N naata doroŋ, tentiroo niŋ jayiroo, i ye kuu kendoo meŋ ke nunto, aniŋ i ye kuu kendoo meŋ ke kununkoo. N naata wo le la ka i tentu ka i jayi. N maŋ naa jaŋ kulubaliyaa la jaŋ. N maŋ naa jaŋ fayitandoo la jaŋ. N maŋ naa jaŋ ka a fo nte le nuŋo diyaata. N naata doroŋ for defense the Gambian people and defend for National People Party. Niŋ i keta mansa ti, i keta ɲaatonkoo ti, i ka moo bee le mara. Niŋ moo naata i kaŋ, ɲiŋ mennu be i nooma bii, kama kotoolu le mu ti de, i ye kama kotoo loŋ ne, kama kotoo. Ɲiŋ kama kotoolu te, marse kamoo, a buka malu juujee la de, wolu mu marse kamoolu le ti. Bii, i be a fo la ko Balle Boloo, Hasana Jallow fenke, Musa Mawlo Mamariŋo, Piriki Paraka, wara wallahi luŋ meŋ to niŋ tooɲi kesoo banta i bulu, i te wolu je la. Wolu moo kiliŋo le bi naa wuli la koteŋ ka i tenkereŋ. Ŋa wo moolu siifaalu loŋ ne de. Ŋa wo le ka a fo ko niŋ i meeta fali bayoo la, hani i maŋ fali kaŋo moyi, i ɲanta ka sila fata jamaa loŋ ne. Bari ite meeta fali bayoo la, i maŋ kiyaŋ siloo niŋ batuku siloo bondi ɲoo to, woto moolu ɲanta i ɲininkaa la le. Woto Balle Boloo, thank you. God bless you. Ala ma i sii mayaa la. Jaata kendeyaa niŋ harijee firiŋ-baa. Nte be wo duwaawo ke la wo le. N na diyaamoo niŋ a ye i toora fanaŋ, i si a kuwo boyindi noo. Thank you. Bari kana ɲina de. N juubee n na kunuŋ ɲaa la. Kunuŋ, i niŋ mennu taamata ŋaɲiŋo kono, i kumandi. Baadiŋolu, m bee le ye a moyi, Bai Sankare ye muŋ fo a la diyaamoo kono. NPP kiriŋ baasoo muŋ ye a loŋ ko a bi jee. Ɲiŋ bee be fo kaŋ ne nak. Moo muŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo le mu i ti, hakiloo le be i la, i ka i miira, n faŋolu bee ye a saayiŋ, moolu ye a loŋ ko there is complete division within NPP. Bari moolu ɲanta ka meŋ ke, i loo ɲaa mu muŋ ne ti? Muŋ ne ɲanta a tinna la NPP ye lose ɲiŋ bankoo kaŋ next election? And basically, muŋ be keriŋ, moo jamaa le ye a suutee. And I think it is obvious ko moolu be a loŋ na le, through i la diyaamoolu, i la actionolu and all that. Mu advantage siifaa le ɲanta taa la ɲiŋ processoo fanaŋ kono. Should be considerable. Bari ka ali kontoŋ doroŋ, ka ali tentu, ka ali jayi, n na diyaamoo te siyaa la ɲiŋ to baake. Ka a fo ali ye ko ali abaraka baake la noo muŋ ye a loŋ ko ali ye wo le soto Kibaaroo Network ye. Ali niŋ ali baadiŋ maa le mu Pa Manneh, ali abaraka baake. Ala lamoyi kuu ɲiimaa la.